Hello everyone, jotono lang so bonarunga ni YouTube channel angkai norok bahai tongbai khaklayo ka no tongmani hini angke tini ang asuk dini pore ang video khlanya nai tongo somoy rok maya bon bagai ang khlai maya tini hingka angke ang khlanya hini mansuka angke ang tini hingke norok no kaisa recipe ni video su funuk nai khaklu ni hingke norok nai tongdi khaklu ni kakulu no rawoi kisa tei randai ton kha hingke abokhai oro chundai rowoi tei chundai rwi painai obono galuknai hingke tarpore chundai no galugoi chundai belage bang siri belage chundai bang khasan tabo khakulu no ten tikhe kisa khalani nangta o bining ko habna bagui kisa ram ratsin Ash mama sakhamti nang ma sakhamo bomti he ma sakha bro agi go papa tuma hai canteen ni salsa tong nang bo khana sama khaine je khlajak sini dido bisi khlaya da sakang puila khlai ma ba kisa sakang khlai ni ulo angkhang ke khlai ni tui bang mo bin belai sendai bela jabang hazan chiru kana katabo mo ngo khlai ba kya katabo sendai ini tui kirja kre jao tuyo rishina jabuno tui ruma pore ora ruma pore tui si bela bang kana ampuni uya ba oke langsung dengar kamu rumah pore kholop nai kholoboi salsa ton chinaita salsa ton ma pore salsa tonoi chinaita khaklu no boil khanya nangnai dos minute check boil khainai
Kisah tong gathang. Boil khaipa khata bokungke kisa khandang rathang ke bini tui rok o tui obo kisa ran gathang. Boil khaipa khata bokungke kisa khandang rathang ke bini tui rok o tui obo kisa ran gathang. Ranma pore hingke o chini woronai. Chini goribaya kho. Sabi. Sido. Oh, khaklo kerja. Này phải làm à? Buko. Mabok. Keo khaklo no resinai. Pas minute trước cô lấy tổng này bông.
kata tiklai senai bono ready ka kakloni pita iko am ting thangka akai ready ka norogo khlai chai mano khlai nagi thok mamar